Oke, teman-teman, saya mau berangkat ke Selayar sebentar jam 10. Melalui Pelni Sabuk Nusantara. Bah, ini iya nih. Iya, ori, ori mau beli, mau beli sekali. Main tajago. Coba, Risma. Tokong, tokong, tokong. Harga tiket, guys. Tiket, guys. Kirim, kirim ke tangan, biar angkat tangan. Bila kurang dekat. Oh, sana matahang. Di mana ini sekarang? Di Makassar. Di Makassar. Bapakmu di mana? Di pulau. Di pulau. sini. Oke. Langsung dulu. Aduh. Lagi daki.